Oubli pa rakont zot marmay koman nout zansèt la sap lo may. San baz dési in 20 désanm, té fine révolté dopi moi d'novanm. À l'occasion du Kabar Liv, je représente l'UDIR, on a des nouveautés, Contes et croyances de La Réunion. On a mon nouveau livre, Zarlomo. C'est un catalogue de mots français créoles avec 3500 entrées. Et on a aussi les livres de Daniel Honoré, de Jean-François Samlong, enfin, quelques livres, quoi. Les livres sont exposés là, mais ils sont aussi en dédicace, donc on attend les lecteurs, quoi. Là, ça, c'est mon bon livre. Voilà mon poète, ma poétesse préférée. Mienne aussi, hein, ah, c'est la mienne d'abord. Ah, c'est la mienne d'abord. Trop gayar, mi lé kontan. Alors, mi représente Zarlor Édition. Zarlor Édition, en ce moment, c'est, nous présente dans le Salon du Livre le clip pou marmay, chanson marmay. En fin de compte, c'est un livre avec un livre de coloriage à l'intérieur. On a aussi un CD audio et un DVD. Donc, kan ou ékout le bann kontine an kréol, ou gingn osi, ben, regard le ti clip ki va avèk, koi, pou bann marmay, lé in ti pé pli amizan. É sirtou, ben, ou voi bien ke i kaptiv marmay, désin animé dan télé. Ansuit, nou néna in ot liv ke lé an fransé, mé sé L'oxygène écolo. Sa, i aprann bann marmay koman fé zékonomi, èt ékolozik sirtou. Kan ou bros out dan, fèrm dolo, lès pa rouvèr. Avan, vréman, té di, oh, sa, lékol, fo koz fransé, ou pé pa koz kréol. Mé mintnan, le kréol, i komans instal ali in ti pé osi dan lé zékol. Donk sa, ben, mi pans ke pou fasilité le kréol, sé pa in kréol familié, hein, sé in kréol soutenu. Mé mi di, oui, aprann bann marmay in pé, ben, kosa té lé le tan lontan déza. Koman té shant le bann ti shanson kréol. Est-ce que ça intéresse à quelqu'un l'histoire ? Je continue à lire ou pas ? Oui. Super. Alors, il y avait Fourcinelle qui travaillait. Restez à votre place. Voilà, restez assis. Donc on voit que c'est un oiseau marin, d'accord ? On voit les... Il a des palmes. Vous voyez, il a des très grandes ailes, c'est un grand oiseau. Et on voit aussi, là, comme que c'est un bébé, parce que qu'est-ce que c'est que ces petites plumes-là ? C'est des petites plumes de poussin. C'est des petites plumes. Voilà, ça s'appelle le duvet, c'est les petites plumes qu'ils ont quand ils sont bébés. Et ça, ça va partir au fur et à mesure. Donc ça, c'est un jeune pétrel, il a moins de 3 mois et il doit partir à la mer. Pa, rakont amoin in zistoir. La pi lèr la mari lav out pat tonm dor. Pa zis inn mèm. Ah, ou yèm anbèt domoun, in. Pa, in kousin soz, in sirandann, devinay amoin kas koko marmay aou. Mézami, sa pa in zigilasion, sa ? Pa, kousin soz. Tik tik dan koin. Baliénik mari, baliézik. Pa, kousin soz. Kan le van i souf, li tranm, tranm. Kan ou i tous ali, li dor. Sansitiv mari, tronp lamor. Pa, kousin soz. Kan li plèr, li fann out kèr. Kan li rir, li fonn out kèr. In baba mari, sa mon dédé briz fèr dan mon dé bra mi sèr. Pa, kousin soz, rouz dan mon bonèr, noir dan mon malèr. La pa roman fransé sa mari. Sa mon kafé péi, gro momon Lagrèg la fé griyé. Zordi nou lé la pou la fèt liv. Alor, nou sa fé in gran bat la min pou la fèt liv, in gran bat la min pou tout zartis lé la zordi pou nou. Bravo ! É la, la fèt liv, sé pa sèlman bann zartis La Rényon. Nou la invit osi bann zartis i sort in ti pé loin. É la, mi na le plézir d'akèy in gran mésyé, i apèl Luc Cléa. Bat la min, marmay. Prié, to na pa tandé. Siflé, to na pa répon. Wa, moin ya moulé. Éséyé. Alé, éséyé. Kriyé, to na pa tandé. Alé. Siflé, to na pa répon. Alé. Koi, koi, ya moulé. Koi. Mintnan, nou sé avèk tanbour. Kriyé, to na pa tandé. Siflé, to na pa répon. Koi, koi, ya moulé. Koi. Alor, té néna Misyé Leroy. Alor, Misyé Leroy, li té néna in gran latèr. Dan sa gran latèr la, té néna in gran zardin ki li plant tout kalité frui pou li sèrvi pou son konsomasion. É osi in gran basin pou li pran dolo pou li boir. Alor, Misyé Leroy, li té néna bann travayèr ki travay avèk li. Li té néna konpèr li shien, koman so lapolis intélizan. Li té néna konpèr bèf, so zanimo lafors, sa pou trenn so bann bagaz lour. Li té néna konpèr torti, ki li pa té tro kontan, parske konpèr torti té in pé parès. Alor, té néna inn ki apèl konpèr lièv, li té intélizan. A shak foi kan Leroy li mèt son basin, li vini, li bingn dan basin Leroy. Kan li fini bingné, li pran mélon dolo Misyé Leroy, li manz. Kan banna vin pran dolo Misyé Leroy bingné, basin sal, dolo pa kapab boir. Alor Leroy gèt sa, té ki kapab fé sal mon dolo konmsa ? Fo bien gété. Alor in zour li vin mèt konpèr li shien véyé. Lèr konpèr li shien véyé, li trouv konpèr lièv li bingné. Alor konpèr lièv, moman li bingné, li di : « Misyé Leroy, Misyé Leroy, gété koman li bien kontan moin. Li mèt basin pou moin bingné, li mèt frui pou moin manzé. Gété, gété koman Misyé Leroy kontan moin. » Roi di : « Ékouté, moin pou aranz ton kari, konpèr lièv, to déklar malin avèk moin. » Alor in zour, li pran son bébèt le pli for, le konpèr bèf, pou véy son basin. Alor konpèr lièv vini, kan li gété, li di : « Zordi Leroy la mèt in gardien pou véy moin, mé ékout in ti kou, moin pou aranz kari Misyé Leroy. » Alor, li pran in tol, li mèt di mièl. Li di : « Alor, konpèr bèf, ki ou fé la ? » Konpèr bèf pa kozé, li di : « Ki mo fé la ? Atann, to pou koné ki mo fé la. » Li di : « Konpèr bèf, vien voir. Gard mon tol la, néna di mièl. » Donn amoin ti tol, néna di mièl. Doum, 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 donn amoin ti tol, néna di mièl. Alor konpèr bèf di : « Fé voir. » Konpèr bèf boir. « Oh, di mièl, sé tou. » Konpèr bèf, li, bon, bon, di mièl. Alor konpèr lièv li pran la kord, pas dan son la pat, atas li avèk in pié, konpèr bèf li tas. Konpèr lièv bingné, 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 fini bingné, li pran son mélon dolo, li manzé, apré li alé. Kan Leroy vini pou pran dolo, basin sal, bann frui manzé, sakazé partou. Ah, Leroy an kolèr, di : « Konpèr bèf, mo péy toi bonpé larzan pou to véy mon bann richès, alor to vin lès konpèr lièv anmar toi. » Le basin lé sal. Basin Salé. Alor, le roi mèt konpèr bèf déor. Li di a konpèr lisien, toi, moin la koné lé pli intélizan, fo pou mèt toi a vèy konpèr bèf. Alor, konpèr lisien désann alé partou, promené son dam o bor de la rout. Li lé for, li lé intélizan. A in moman doné, konpèr lièv i désann. Mésyé le roi, mésyé le roi, gété koman li kontan moin. Li mèt basin pou moin bingné, li mèt fri pou moin manzé. Alor, konpèr lisien lé kontan. La polis. Ti rogard. Dan mon ti tol, néna di mièl. Doum, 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 doum. Dan mon ti tol, néna di mièl. Doum, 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 doum. Dan mon ti tol, néna di mièl. Non, la di sa fini. Oh, sé bon, sé dou. Way, way, way. Alor, konpèr lièv i pran la kord, mèt dan son kou, su la pat, atash èk pié. Konpèr lièv i revni ankor dan basin le roi, sal dolo é manz tout bann fri ki néna dan zardin. Kan le roi vini pou pran dolo, dolo sal. Alor le roi fine an kolèr, fine mèt konpèr lisien déor. Alor, té néna konpèr torti, ki le roi pa ti konsidèr ali konm son solda, parske ki fé sa? Ki fé torti pa ti konsidèr torti? Parske torti ti marsh. Dousman, dousman, li marsh. Alor le roi pa ti kontan fé li fé louvraz, li marsh tro dousman. A shak kou le roi pa fé li fé nanye. Alor le roi i pas partou pou rod kikenn ki kapav pou trap konpèr lièv, parske konpèr lièv li lé trè, trè malin. Alor konpèr torti i di a le roi, moin sir ki moin, moin pou kapav trap konpèr lièv. Le roi i di, toi, ou mèm pli dousman isi. Nanye pa kapav fé, ou pa kapav trap konpèr lièv, gèt konpèr bèf fine gingn amaré, konpèr lisien fine gingn amaré, èske toi, in ti bébèt konm toi, ou pou rési trap konpèr lièv? Di, a oui, le roi. Di, ou kapav donn moin in pé zarm? Moin, de kalité zarm ou bézoin? Di, moin bézoin in pé la kol. Moin, di, la kol, ou va trap konpèr lièv avèk la kol? Di, bien sir, le roi. Alor, le roi i donn ali in ti la kol, li pas sa lor son lakok. Li pas sa lor son lakok. Alor, konpèr lièv i désann, konpèr torti i désann dousman, dousman. Li alé dousman, dousman, li alé, li alé. Alé kot basin, li gété, konpèr lièv pankor arivé. Alor, li plonz dan basin. Apré, li mèt zis son lakok déor. Alor, konpèr lièv i désann. Ah! Azordi, le roi pa vni mèt pèrsone pou vèy moin. Ah, moin lib. Alor, li sot dan basin, li komans bingné. Bingné, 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 bingné. Li di, koi? Sèt foi-si, le roi i mèt in ros pou moin asizé. Ah! A di, azordi, té le roi va vni pli an pli kontan moin. Avan, li ti mèt gardien, astèr li mèt in ros dan basin pou moin asizé, moin bingné. Alor, li pa pran nanye. Sa i lé, fini bingné. Mont son ros asizé. Létan li asizé, asizé, li sofé solèy. Li koné in sèk, li di, ah, astèr pou al manz mélon dlo. Létan li lévé, ros osi lévé. Sé koi? Lè li gété, konpèr torti i di, voilà, konpèr lièv, moin la trap aou. Konpèr lièv i di, konpèr, larg moin. Si ou pa larg moin, ou na in kout poin droit. Si moin tap sa lor out lakok, moin sir ou pou kraz in min. Li tap in kout poin. La min droit koul. Di, konpèr, ou pti ankor in kout avèk mon la min gosh. Si moin tap sa in kou lor out lakok, moin sir in min lakok krazé. Li tap la min koul. Di, konpèr, moin rès in dernié, in zafèr la tèt. Si moin frap in kout sa la tèt la, moin sir in min lakok krazé. Li tap la tèt koul. Alor, konpèr torti alé, pran konpèr lièv lor son kou, marsé, marsé, marsé. Tap la port. Le roi, le roi! Oui, voilà, moin fine amenn konpèr lièv. Alor, le roi i di, tap konpèr lièv, dékoulé. Di, ah, konpèr, toi mèm ki sal mon basin tou lé zour. Azordi, moin gingn toi. Mé konpèr lièv, li trè, trè rizé. Di, pas zafèr. Promié zafèr ki pasé, sé in konpèr bèf. Kondané a mor. Dézièm zafèr, té néna marmay la polis. Konpèr Lisien, kondann amor. Ah, konpèr Toti, mi gingn toi, é to vien demann amoin Lando, kondann toi amor. Di, mé koman to lé, to mor ? Konpèr, li di, Leroi, pou restityé amoin, ou bézoin grat mon laké prop. Apré, ou pas in pé de luil. Ou trap amoin par mon laké, ou kui anba. Lèrla moin pou mor. Wi, ou va pran razoir, raz laké konpèr Yèv, razé, razé, razé. Apré, li pran in pé de luil, li pas. La, li trap konpèr Yèv, laké glisé, konpèr Yèv, roi boi, konpèr Yèv alé. Ziska zordi, Leroi ankor rod konpèr Yèv. Voilà listoir. Astèr-la, nou lès nout zorèy bien rouvèr, nou lès nout ti zié bien rouvèr, parske la, nana ankor zoli zafèr i ariv pou nou. Nana le group Soulpak èk Waro Daniel, ki sa fé in afèr pou nou avèk bann zoli, zoli linstriman. Akout, i ariv la. Aplodi banna, marmay. Atann, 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 atann. Atann, atann, banna, i fo azot i donn anou le ritm, i fo azot i fé. Voilà. Mintnan, nou savoir si zot i gingn konté. Zot i gingn konté ? Wi. Zot i gingn konté ? Eskiz amoin la, lé Soulpak. Mi déranz azot in ti linstan la. Akoz ou apèl anou Soulpak, ou ? Ah, ma tronpé Soulpak kosa ? Bin wi, Soulpak. Mi pans avan. Anou Foul Sapak. Ah, Foul Sapak. Épi pandémi koté la fami dé, sé... Mé ou na rézon, Soulpak la resorti osi. Ah, bin voilà. La, la, atann in ti linstan. Wi. Nana dot kamarad i ariv la. Bin, vien, in ti linstan mèm. Vien, vien. Anvoy azot vit. An mizik, anvoy, anvoy, anvoy. Ok. É an plis, zot lé zoli. Donk, mi dizé, la, oua, zot i gingn konté. Kont in kou pou nou, va. Ok, ziska 20. Lé bon ? Mé sèlman nou fé troi par troi. I fé in, dé, troi. Zot i atann. Apré nou fé kat, sink, sis. Zot i atann. Lé bon, nou éséy ? Nana ankor. Dé, troi, kat, sink, 20, 40, 12, 24, 32, 27. Ah, li gingn pa konté, eskizé, li gingn pa konté. Alé, lé sportif. Wouhou. Sé bon, tout le monde, merci. Vous êtes toujours la dernière, hein ? Mais je peux pas. À chaque fois, sé ou. Ma fiy i èm bien fé romark aou. Bèk, èl i fé rir aou, hein ? D'abitid, sé èl, sé pou sa. Sa akoz ou la ariv promié pou in foi, sa. Ah bon. É nou vèy aou astèr. Anvoy. Anvoy. Zot i shant avèk nou. Mésyé Sili Andosh, zot la shanj son parol. Zot la vann lé gayar. Mé lé zoli, lé zoli, lé zoli. Voyons voir. Si mi fé azot tchou, tchou, sé koi sa ? Le train. Le train. Non, ou la fé le train. Le train lé konmsa. Oui. Alors, n'a rien à voir, le train lé konmsa, ouais. Sé pa ditou parèy. Éséy, éséy, éséy. Tchou, tchou. Atann, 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 ou rofé, ou rodi sa ke mi vien d'dir la. Nou di aou le train, ou sé a la queue leu leu. Li vien ariv avèk ou la ? Li préfèr. Anvoy le train ! Le train i sava, marmay ! Tchou, tchou ! Atann. Ah, banna i fé le trin toultan, alor. Ok, azot i fé tchou, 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 tchou toultan. Anvoy, anvoy. Alé. Mon Dieu, atann, la sé in gar, la, néna in tralé trin, la. Ah, nou fé zis in trin, tout an mèm tan. Tchou, tchou, tchou. Ankor. Eh, eskiz anou, nout trin i sa pli vit ke zot. Bin, la mèt le ralanti, mi pans. Kan i ariv la, alor, le trin i sava, azot, zot i rant le trin dsi li. Fé le trin, va. Tchou, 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 tchou. Ah, ou fé. Atann, ma la di ali, ma pa di aou, in. Mé la vot lé gayar, madam. Bon, zot dé astèr, alor. Si, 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 ouais. Alé, zot dé. Ali, li fé le bra droit, aou fé le bra gosh. Non, parske i fo pa oublié in pé la gosh, nou lé o fon, tu vois. Bravo le trin. In ? Navé in foi, pou in bone foi, in momon kanar avèk tout le bann zèf li lavé ponn. Akoté in bébèt la kaz antouré dolo. É gran zèrb lavé pousé si le bor. É le momon kanar lavé gingn fé son ti ni dèr la. Ah. Sèlman, sèlman, le bann zèf té vé pa rouvèr. É lo momon kanar la komans par pèrd pasians. Kali ! La shalèr lé pa la. Mi èmré bien alé bégné. In bo zour, lo bann zèf la fini par rouvèr. Épi sa, ankor in dézièm la rouvèr. Ah ! Ah ! Oh, in troizièm ankor la rouvèr. Ah, gard la. Ankor inn. Gard la, gard la, gard la. Eh, lo ti kanar, lété bien zoli, avèk zot divé zone, épi sa, zot bèk bien plat. Lo momon kanar la désid kont azot. In, in, in. É la, èl la romarké ke té i mank inn. Parfé. Lo pli gro zèf té pankor rouvèr. Alor, lo momon kanar la rodésid kouv ali é li la souplèy. Lo pli vié.